Hallo Chord, tá ag checkil le féchant mu le microfón ag ábhair agus tá. Hai, nuíochtas America don séúlá mína sauna ráhíle sa fiche agus nó nílach rudháin bhéal daine America faoi láthir agus sin an Toghchán. Bhí heas gachrad idir Toghchán na bhí mise túr le fada nachach bhealach héasca ag Joe Biden agus go rá bhaid níos mó daoine maithan sin a bhótálach son Donald Trump agus a bhí rá. Ceistéile é sin nó céird a dhéanamh lucht na bobbal bhreithanna agus é cruthaithe nach bhfuil an pobal ag gin sint na fírinne leo agus iad man taide. Well, an dá stát is táhachtí faoi láthir ná Pennsylvania agus Nevada háite bhfuil Joe Biden chun cín agus ag droidim le bua. Níl testal bhaid ach Pennsylvania sin an stát a chuir is thar an cailc ar an teoranné. Gáiche de 53 vóta choláistúla atá ag an úsal Biden faoi láthair. Chéad sa 40 bhaid ó dhéar ag an úsal Trump. Céir eile. Tá an farspar vóta atá ag Joe Biden in Nevada beag nach dúbailte. Ní chuimhfilm chéhhéad vóta choláistúla atá sin ach mar a dtéirim níl ag testáil bhaid ach na fiche vóta sin vóta choláistúla as Pennsylvania chun an bua a bhaid. Maid leis seanad, well, cearcha hocht poblachtánacht cearcha hocht déanlach agus éon na chuga ceart Georgia faoi láthair don dá thiochan seanad sin. Well, ní mó ná sásta tá an tuachtar an. Lig sé rush bréag bhaid le déanaí ag muomh go raibh an Toghchán á gcuid. Bhí an Russia chó mí bhuacánta gur thugra chuid is smó de na chríoltóirí stop a chur le chríola beo na hóráite. Rud nar háda do uachtar an riamh dearann. Hidir an dálín nó tá na scéalta á Skype go phras ag lucht an fortí poblachtánaí go bhfuil na maribh ag vótáil in Michigan ach níl éon crochúnas do sin néachar. Níl crochúnas dá leid agus ní séidir éine ach ní ceart chréidirí poblachtánacha go bhfuil sin atá go. Ach má cheistítear an Toghchán, má chait ráras má chuirtear gine torthaí an Toghchán céir a cholas. Ní ddíoch ná glachta leis an búte teoir agus leantar a raí beag doch
lá an Toghchán ach tá an cóirimh ag leannacht a rá agus leannaí sé rá fáhád go cíd sin ní bhaid Donald Trump ag géile ó go fóil agus mar sin má leanan sé agus má leanan híomhsa a rá ag ceistú an Toghchán mar atá siad chuir formáil le torí an Toghchán agus ní bheith forcínte faoi go ceann beidir 16 beidir fiú mhín ó eile ní is dagainn. Well má bhí bua ag na déanlaí in California fan an nuachtáin ag chuirt le fios gur bhuaile é mar sin féin de Liberalian Party is léir go bhfuil an cad éon term atá bhaim gan bhfuil eiscíl agus lár ghuaim é bhín é sin na híolme bhfuil an lúschadán ag lúscha sa tríú eile agus na déanlaí ag boga i rás i dtí an láir. Beidir mar sin bhfuil deire nó stop sos le cultúr woke California ní is againn. Well, níl ach crachan síocháin le réiteach sa seanad go fóil ina measc rá híocháin i Georgia. Man na bhain ceachtar Toghchán níos mó ná chuige fangéad, má sé chuige fangéad sin bhóta catha Toghchán réití agró agus is cosúil nach mai dhearthóir be sa stát sin ag fáil níos mó ná chuige fangéad mar sin Toghchán réití. Muise díle sagm cin scéal bhíonn seo faoi feisidir a phréig na déanlaí le dultaí fíort Donald Trump. Sagm céir do hála dó. Okay. Níl cuasaí go maith in El Paso an baile Texas theorann Mexico. Tá aibrithe leighis á seoladh ag rian na chosanta na Stát Aontaithe sin chun cabhair thuairt agus ráig víris le feiceáil snáirt. Tá sin na ráig san Eorpa freisin agus tá na hospidéileann sin faoi dhéirchéim ceart agus grúachás. Tá siad ag sárú imhreach an éirí anois maidir le tinneas. Well, ní sagm cé scríb é seo ach tá scríbhneoir a chuid an New York Times a rá go daíonn sé rá a bhfuil grad an. Well, ceach go leor bailó hí Wonder Woman agus Melissa McCarthy. No déile ní dóide mé sin méid don láinneamh súil agam gur bhain sé bhúsáid nó tairmh nó leas éigin as an bar nóíochtar sin agus go mé muid a chaint le chéile rís ar bhhaid idir a dálín ghuim rath dé oribh léir slán.